Hello everyone, welcome back to my video. Nitum hedi Rengpoli long kedam amat laha dakhedi nitum shooting thek don long lok chetong don lok la shooting have pilo video album lo ne mati film phantong shooting ke bang ne alang tum hedi adak shooting ke bang lo to ha pernisita shooting elo pama ke nitum kedam arita shooting thu ma hedi ikopai ke me chetong on lok lo alang tum shooting te he ili kelang don si joy ke dona tum di shooting ta ko ane kisung la tum he retake enang ko ati ase ili kelang si joy ke chat ko ane kisung la tum ta ke cepat duk lo tum la an ki busy si tame ne photo nang chi othai non lang phedi people terang pen mirbin teron pitani phan photo nang chi othai don lo ni ningching samnai lo latum phan hedi ningching sampik an la people terang pen mirbin phan te he latum phan ningching sampik la pen alang tum non shooting bom album ba pilo film sitame langlong da prang la pen hit kedam ji phan si ning thedun lo ningching sam don lo ning rong pik lo mirbin hedi an kiching ki melo joni supi phan ta men hain ar judun karba kangtung lo alang bang ke muthe alang ke hedi busy ong ma he halapu shooting phan si chi signang lo matidi aman ar bag don un edel men hain ar judun lo photo na cho thaidun bor ilo chorolo ning sampik